Utanríkisráðherrar fjölda arabaríkja krefjast þess að samið verði vopnahlé á Gaza sem fyrst til að koma neyðaraðstoð til íbúa. Átök harðna við landamæri Ísraels og Líbanons og óttast að þar sjóði upp úr. Engin öflugur skjálfti hefur mælst á Reykjanesskaga í rúman sólarhring. Landris heldur áfram. Almannavarnir segjast tilbúnar fyrir eldsumbrot og aðrar sviðsmyndir. Þykkt og dimmt mistur lá yfir á höfuðborgarsvæðinu í dag og loftgæðamælar blikkuðu rauðu. Mistrið hefur legið yfir síðan á fimmtudag. Þörungagróður hefur valdið vanda í Vatnslóni Akranes og koma þar í veg fyrir vöxt hans segja bæjaryfirvöld. Vont bragð og óþefur var af vatninu. Sýning á öllum 15 íslensku refilklæðunum var opnuð í Þjóðminjasafninu í dag. Þetta í fyrsta sinn sem þau eru öll til sýnis saman og þetta einn stærsti viðburðurinn í 160 ára sögu safnsins. Gott kvöld. Leiðtogar arabaríkja krefjast þess að samið verði tafarlaust vopnahlé á Gaza. Ísraelsmönnum og bandaríkjamönnum hugnast það ekki því vopnahlé gagnist Hamas. Ísraels er gerði þessa loftárás og bækistöðar liðsmanna Hezbollah samtakana í Líbanon í morgun en árásir beggja hafa verið daglegt brauð undanfarið. Hassan Nasrallah, leiðtogi Hezbollah samtakana varaði Ísraela við því í gærkvöld að átökin gætu farið úr böndunum. Ef Ísraels er sækir og langt inn á landsvæði palestínumanna. Ísraels er hefur ekkert hægt á loftárásum á Gaza. 12 létu lífið þegar sprengja sprakk við skóla Sameinuðu þjóðanna nærri Jabalaya flóttamannabúðunum. En þar hafa þúsundir leitað skjóls. Ekki verið fengist staðfest hver ber ábyrgð á árásinni. Þá búist við hertum landhernað og jafnvel langvinnum stríðsátökum þegar Ísraels er freistar þess að uppræta Hamas-samtökin. Nú tæpur mánuður frá því loftárásir Ísraela hófust og íbúar Gaza voru hvattir til að flýja suður á bóginn yfir þessa línu hér. Það talið að 400.000 manns sé enn á þessu svæði hérna norðanmegin en þarna bjóum 1,5 miljón manna áður en loftárásir Ísraela hófust. Ísraelsmenn hafa umkringt Gaza-borg en hérna hefur fjölmennt og vel búið herlið verið að koma sér fyrir og umkringt borgina. Óvíst er hversu lengi umsátrið á eftir að standa en þrýst hefur verið á Ísraelsmenn að gera hlé á árásunum til að hleypa neyðaraðstoð inn á svæðið. Þeir segja að það kom ekki til greina fyrir en gíslum í haldi Hamas verið sleppt. Og þessi pattstaða gæti vara næstu dagana og jafnvel vikurnar án þess að samið verðum vopnahlé til lengri eða skemmri tíma. Antony Blinken utanríkisráðherra Bandaríkjanna hitti utanríkisráðherra fjölda arabaríkja í dag og þaðan heyrist hávær krafa vopnahlé. The priority now is to ending this war. To saving innocent lives, to preventing further destruction, to restoring hope, and to stopping the very dangerous dehumanization. All lives matter to all of us. Blinken vill hins vegar sækja áfram fram gegn Hamas. It's our view that a ceasefire now would simply leave Hamas in place, able to regroup and repeat what it did on October 7th. Dregið hefur úr skjálftum í kringum Þorbjörn síðasta sólarhringin en Landris heldur áfram. Deildarstjóri hjá Almannavörnum segir þær tilbúnar að takast á við hugsanleg eldsumbrot. Síðasti sólarhringur hefur verið rólegur í kringum Þorbjörn við Grindavík meða við sólarhringana þar á undan. Jarðskjálftarnir eru svolítið færri og síðan hálfsex í gær hefur engin skjálfti mælst stærri en þrýr. Landrisið heldur samt áfram. Á jarðskjálftamælum sjást þó engin merki kvikuhreyfingar, segir Veðurstofan. Áfram að búast við skjálftum og í kjálfar þeirra hætta á grjóthruni. Eins og sagt var frá í fréttum í gær búið að gera stæði í Grindavík undir varaaflstöðvari rafmagn fyrir bænum. Annað nú ekki sjáanlegt þar hvað varðar viðbrögð en þá þó undanskilin upplýsandi íbúafundur í fyrrakvöld sem hægt að horfa á netinu. Nærri þrjú ár eru síðan land fór að rísa við Þorbjörn með tilherandi skjálftum og þá hófust þessir atburðir sem enn standa yfir. Almannavarnir hafa síðan þá samhæft viðbrögð og gert viðbragðsáætlanir. Almannavarnakerfið tilbúið til að fást við þær sviðsmyndir, að takast á við þær sviðsmyndir sem nú eru uppi og hugsalega eldsumbrot á Reykjanesskaganum. Út af hvað ganga ykkar áætlanir ef að kemur eldgos?
Já, okkar áætlanir ganga út á það að vara fólk við. Þannig að fólk geti brugðist við og komið sér út af því svæði sem telst hættulegt. Síðan miðast okkar áætlanir við að koma upp vörnum fyrir mikilvæg innviði. Búið að teikna upp varnargarða til dæmis? Já, það búið að vinna mikla greiningavinnu á Reykjanesskaganum öllum. Rýmingaráætlun er tilbúin fyrir Grindavík og hefur verið birt á íslensku, pólsku og ensku. Bæður sýndar flóttaleiðir úr bænum og hvar á að safnast saman ef fólk þarf hjálp við að komast í burtu. Þeir sem að til dæmis búa í nágrenninu, hvað er það sem að fólk á að vera að pæla í núna? Já, það er að huga fyrst og fremst eins og staðanir í dag að þeirri áhættu sem fylgir þessum jarðskjálftum sem nú erum. Og ef til eldgoss kemur sem að ógna byggð að hafa rýmingar á allun tilbúna eða standa klára rýmingu og frágangi húsnæðis og annars. Þannig að skaðin og tjón veri sem minnstur. Starfandi rektor Háskólans á Akureyri biðst afsökunar á því að úrvinnsla viðkvæmra persónuupplýsinga frá neyðarmóttöku kynferðisbrota hafi valdið þolenda vanlíðan. Tilefni sé til að skoða hvort gera megi betur. Ung kona sagði í viðtali við fréttastofu RÚV í vikunni að það hefði valdið sér mikilli vanlíðan þegar nemanda í háskólanum á Akureyri voru afhent gögnum hana og upplýsingar að hún hefði leitað til neyðarmóttöku kynferðisbrota á sjúkrahúsinu á Akureyri. Hún sagðist að orði fyrir miklu áfalli þegar neminn hafði óvænt samband við hana símleiðis og sagðist vera að vinna að rannsókn vegna upplifunar þolenda á þjónustu neyðarmóttökunar. Við erum svona í góðri trú með að framkvæma rannsóknir og gera hluti og mikilvægt að rannsaka eins og til dæmis sko þennan veruleik og eins og í þessu tilfelli þjónustu við fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi. Og auðvitað, ég meina það síðasta sem maður vill er að valda því fólki sko aukinni angist. Nemandinn var einnig starfsmaður á spítalanum en kynnti sig ekki sem slíkan. Konunni sem fékk símtalið finnst það engu breyta að neminn var heilbrigðisstarfsmaður. Í yfirlýsingu frá skólanum segir að málsmeðferð hafi verið samkvæmt reglum og lögum. Málið sé þó tekið mjög alvarlega og verkferðlar innan háskólans verði teknir til skoðunar. Auðvitað hefðu verið aðra leiðir mögulegar. Til dæmis kannski að senda bréf og óska eftir þáttöku eða eitthvað þess háttar. Finnst ykkur hjá háskólanum ástæða til að biðjast afsökunar á þessu verklagi? Ég meina, að biðjast afsökunar á því að hafa valdið sársöka. Ég geri það að sjálfsögðu og biðjast afsökunar á því. Mikið manntjón varð í kröftum jarðskjálfta í Nepal í gærkvöld. Hann mældist 6,3 en upptökin voru 500 km vestur af höfuðborginni Katmandú. Minnst 150 fórust í skjálftanum, flest þegar hús hrundu. Og talið að tugir eða hundruð sé enn föst í húsarústum. Spítalar hafa verið yfirfullir í allan dag en ekki er ljóst hversu mikið tjón varð á innviðum. Jarðskjálftar eru algengir í Nepal og Himalajafjöllunum. En þetta er mannskæðasti skjálftin þar síðan árið 2015 þegar yfir 9000 fórust í tveimur skjálftum. Hátt í 1000 íbúar Valencia héraðs á Spáni hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna skógarelda. Þeir kviknuðu á fimmtudag þegar illviðri gekk yfir Spán. En síðan hefur verið mjög hvasst og eldurinn breiðist hratt út. Rúmlega 300 slökkviliðsmenn berjast við eldana. En hátt í 3000 hektarar lands hafa brunnið. Fyrst í morgun var hægt að nýta þyrlur til að freista þess að slökkva eldana, en mikið hvassviðri hefur til þess að hamla slökkvistarfi úr lofti. Vísindamönnum hefur í fyrsta sinn tekist að einangra stökkbreytt gen sem venda gegn mígreni. Þetta er niðurstaða rannsóknar alþjóðlegs hóps undir forystu íslenskrar erfðagreiningar. Gyða Björnsdóttir leiddi rannsóknina sem gekk út á að finna erfðabreytileika í genum sem gætu gefið vísbendingar undirliggjandi líffræði að baki mígreni. Rannsóknin var mjög umfangsmikil. Erfðagögn frá 1,3 milljónum manna í 6 löndum voru skoðuð þar sem 80.000 manns reyndust vera með mígreni. Sjálfgefir erfðabreytileikar fundust í 3 genum sem gefa mjög sterkar vísbendingar að afurðir þeirra breytist með þessum erfðabreytileikum. Auki hættuna í einu tilviki en verndi gegn mígreni í 2. Við erum að vona að þetta geti nýst til þess að skoða jafnvel fyrirbyggjandi
meðferðir og jafnvel lyfjaþróun sem gæti beinst að þessum próteinum. Það svo Gyðu er mígreni samansafn margra ólíkra sjúkdóma til að vísindamenn sem nú hafa náða varpa nokkur ljósi á hvað valdi hættunni á einni tegund mígrenis á móti annari. Til dæmis mígreni með áru sem 30% af mígreni sjúklingum upplifa. Þessi sérkennilega ára sem að kemur sem fyrirboði höfuverkakastins. Og einn af þessum breytileikum eigur mjög líkurnar á eða áhættuna á að fá slíkt mígreni. Kári Stefánsson, forstjóri íslenskar erðagreiningar, segir niðurstöðuna að tveir erðavísar verji í gegn mígreni ef það skemmt í þeim þannig að þeir framleiði ekki eggjahvítu efni að vissu leyti hentuga. Það þýðir að það að öllum líkjöndum hægt að búa til aðferðið til að hemja eggjahvítu efnin sem þessir erðavísar búa til í þeim tilgangi að fyrirbyggja eða lækna mígreni. Þannig að þetta opnar alls konar leiðir. Til að taka stafið mígrinn og þetta svo sannarlega eikur skilning okkar á sjúkdóminum. Kári segir að ef stökkbreyting finnist í erðavísi sem ein nota til þess að búa til lyf, taki það áratug. Þannig að það eins gott fyrir menn bara þjált með bros á vör því að þetta gerist ekki á morgun. Þetta vekur von hins vegar? Já, það gerir það. Þörungar í eina vatnslóni Akranes ullu óbragði og ólykt og var lónið tæmt og hreinsað. Óvíst er hvernig koma á í veg fyrir þörungavöxtin, segir formaður skipulags og umhverfisráðs Akranes. Úr lóninu við Akrafjall kemur neysluvatnið í bænum og það var í lok sumars sem íbúarnir urðu varir við óbragð og lykt af vatninu. Veitur fengu Hafró og Mast til að taka sýni og fundust þörungar sem döfnuðu þar vel vegna mikils sólarljós. Á að því að þetta hefur aldrei komið fyrir áður svo við vitum og hlutur sem ekki eðlilegur og við náttúrulega viljum að vatni sé í lagi. Hérna er lónið við rætur Akrafjalls á vatnsverndarsvæðinu en hvaða óæskilegi gróður var þetta sem að fannst? Samkvæmt heimildum fréttastofu var grænþörunga að ræða og fengu bæjar yfirvöld þau svör að vatnið hefði verið skaðlaust til neyslu þótt vont væri. Þá viljum við náttúrulega að fólk geti bara drukkið sitt vatn og svo þurfa að hugsa eitthvað út í það hvort sé heilnæmt eða ekki. Það verið að velta fyrir sér hvort að eigi að setja eitthvað upp eða eigi að byggja yfir þetta. Allir mögulega skoða þar þannig að þetta kom ekki fyrir aftur því eitt sem við vitum að sólríkt er á Akranesi, það er klárt mál og gott veður þannig að það var mjög líklegt að þetta gerist aftur og við viljum náttúrulega komast í veg fyrir það. Verkefninu er ekki lokið? Langt í frá og hérna, það er ekki fyrir að við getum verið 100% örugg að þetta gerist ekki aftur en það er alltaf möguleiki með hennar staðan eins og hann er í dag. Mikill laxadauði í kvíum norska laxeldisfyrirtækisins Lerøy Seafood Group er til skammar fyrir norskan sjávarútveg að mati samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi í Noregi. Sérfræðingar segja að fækka þurfi fiskum í kvíum til að bregðast við. Oj, hér hafum við tydeligvis da svært store mengder med død fisk. Det sterke bilder, og vi skal også huske på at her har det vært utrolig mye dårlig dyrevelferd før fisken havnet med buken i været i bunnen av anlegget. Norska ríkisútvarpið birti myndirnar í vikunni en þær sýna mikið af dauðum laxi og botni einnar á kvíum laxeldis fyrirtækisins Lerøy Seafood Group. Vi jobber veldig hardt med å redusere dødelighetstapet i vår produksjon. Hvor lenge har den fisken ligget der, tror du, når det er så stor mengde? Vi er pålagt å fjerne dødfisk hver eneste dag fra alle våre værer. Det gjør vi også med mindre vi har værforhold som tillater det. Så denne fisken kan ha dødd på en dag? Det er riktig. Så mye fisk? Det er riktig. Laxeldi er afar mikilvæg atvinnugrein i Norge og ein stærsta útflutningsgreinin. Framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í norskum sjávarútvegi sagði við NRK í gær að laxeldið væri komið í skammarkrókin og þar þurfið að hreinsa til. Þetta setji svartan blett á greinina og eigi ekki viðgangast. Laxadauðin er enn til rannsóknar en böndin berast að laxalús eða sjúkdómum sem herja á tálkn laxana. En þeirra var einst afar erfiðir viðregnar. På begynnelsen av 2000-tallet var det kanskje bare en 20% som hadde problemer med gjelland. Nu vil jeg påstå at de fleste anleggene på Vestlandet har problemer med gjelland. Han segir líklegt að útbreiðslan sé þetta mikil vegna þess hversu mikið af laxi sé í hverri kví. Faktisk burde vi redusere produksjonen i dag, slik at vi fikk en mer bærekraftig produksjon. For laksoppdrett er jo viktig for Norge, og det er et kvalitetsprodukt, men du kan ikke tillate den fiskehelsen som i anleggene i dag.
Mistur og svifrik hafa blandað saman í þungan og dimman himinn yfir höfuðborgarsvæðinu í norðaustanáttinni undanfarna þrjá daga. Lítið hefur rignt undanfarið og fok berst af hálendinu. Á eftirlitsvefnum loftgæði.is var mesta möguleg viðvörun á sumum stöðum og merkt rauðu. Það þýðir að einstaklingar með alvarlega hjarta og eða lungnasjúkdóma ættu á þeim stöðum að forðast að vera úti. Fólk ætti einnig að forðast erfiðsvinnu eða að stunda líkamsrækt utandyra í slíku lofti. Vindátt breytist ekki fyrir miðja næstu viku samkvæmt veðurstofunni. Linda Blöndal við veðurstofuna. Linda, hvað veldur þessu ástandi? Já, María Sigrún, þetta svolítið ískyggilegt en við hérna upp á veðurstofu hæðinni með sérfræðing, það hún Svava sem heilbrigðisfulltrúi. Já, Svava, hvað getur skýrt þetta óvenjulega ástand? Já, það um að ræða hérna fóksand og moldrók ofan af hálendinu. Samkvæmt upplýsingum okkar frá veðurstofunni þá sennilega að koma hérna bæði frá langjökli og kannski eitthvað frá Suðurlandinu líka. Og þetta blandast auðvitað við svifrykið okkar sem við erum með þá þegar hérna í Reykjavík og orsakar þessi háu gildi sem við erum búin að vera að sjá undanfarna daga. Eitthvað af lónum jafnvel, sem að þorna upp og auka þetta? Já, það náttúrulega svona jökullón sem myndast hérna við jöklan okkar upp á hálendinu, þau þorna gjarnan upp og þá ríkur upp jarðvegurinn í lónsbotnunum og það getur verið hluti af því sem við erum að fá hinga til borgarinnar í dag. Örstuttum þessar rauðu merkingar, hvað á bak við þær? Það sem við erum að sjá núna hæstu gildin hérna á höfuðborgarsvæðinu, það af svifrykinu PM10, það 10 mikrógrömm á stærð og þó það sé náttúrulega ekki æskilegt svifryk að þá til allra lukku þá verið samt hlutfall allra fínasta svifryksin sem PM2,5 sem 2,5 mikrógrömm á stærð sem svona óæskilegt að fá í lungun. Það ekkert svo hátt af heildarhlutfallinu. Þannig að þetta slæmt en þetta ekki það versta sem við getum verið að fá. Kæra þakki fyrir það, Svava. Takk hæði fyrir. Þetta ekki það versta en þetta nú alveg nógu slæmt, hugsa ég. En við kveðjum frá veðurstofuhæðinni hér í fallegu veðri. Takk fyrir það, Linda Blöndal. Allt safn íslenskra refilklæða nú til sýnis í Þjóðminjasafninu í fyrsta sinn, en hvergi í heiminum hefur slíkt safn klæða varðveist eins vel og hér. Elsta klæðið frá árinu 1400. Þetta því stór dagur í menningarsögunni og sögu Þjóðminjasafnsins. Níu verkan varðveitt í Þjóðminjasafninu en hin lánuð frá söfnum í þremur löndum. Flóki og mikil mál var að fá verkin lánuð og það hve myndirnar eru dökkar skýrist að því að ákveðin skilyrði voru sett fyrir því hversu mikil birta mætti vera í sýningarsalnum. Refilklæði útsaumuð altarisklæði. Og sérstaðan náttúrulega fólkin í því hvernig eru saumar en ekki hvað síst að þetta í rauninni unnið ekkert ólíkt og fólk málar myndir. Myndflöturinn búin til og síðan fyllt með mismunandi litum þannig að þetta svolítið eins og að draga upp með pensli myndefnið. Þannig mætti segja að refilklæðin séu myndlist Íslendinga frá þessum tímum en elsti refillin frá 1400 og svo yngsti frá 1677. Sá elsti Maríumynd frá Staðarfelli í Lóni. Myndefni annars vegar svokullu frásagnarklæði þar sem helgisögur eru sagðar og raktar frá einum reið til annars og hins vegar postulamyndir. Það sem gerir merkin og þessa sýningu enn merkilegri að refilklæði hafa nánast hvergi varðveist nema hér. Þrjár litlar pjötlur eru til í Noregi og séðan auðvitað hinn frægi 70 metra Bærú, refill sem segir frá innrás Normanna í England. Lítið vitað listamennina. Teljum náttúrulega þetta hafi áttúrulega eigi rætur sem reykjar í klausturunum og þá í einhvers konar smiðjum nálægt eða í tengslu við biskupstólana. Það eru þrjú klæði þarna sem eru hugsanlega unnar af höndum Helgu Sigurðardóttur fylgikonu Jóns Arasonar. Það stendur í lita í hérna í aldursgreiningunni og svo eru þau hvert öðru svolítið lík. Þá er komin út bók refilklæði sem Elsa eða Guðjónsson vann að en henni entist ekki aldur til ljúkenni og Lilja tók að sér að klára verkið. Hún segir sýningagreipina með þeim merkari. Vegna þess að þetta í rauninni dæmi góð og vandaða list frá miðöldum sem að sér staðnáttúrulega víðum lönd í máluðum myndum en eins líka í handritalýsingunum þar sem að myndefni og mynduppbygging á sér samsvaranir. Þannig þetta mjög merkilegt. Og fyrir okkar menningarsögu ekki síður? Stór merkilegt að geta sýnt þetta núna allt saman og
og frætt fólk þetta. Því þetta á sér sterkan sess. Og þá að veðri, en ekkert lát verður á norðaustanáttinni þar sem eftir lifir helgarinnar og skilar hún af sér hressilega blæstri víða landið. Búið að gefa út gula viðvörun vegna hvassviðris á vestfjörðum og tekur hún gildi nú í kvöld. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir veðurhorfur næstu daga loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Hörskulsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta vann báða æfingaleiki sína við Færeyjar, en leikirnir voru spilaðir í gærkvöld og í dag. Var að ræða fyrstu leiki Snorra Steins Guðjónssonar sem landsliðsþjálfara. ÍR hafði betur í nýliðaslag gegn Afturöldingi í úrvalsdeild kvenna í handbolta þegar áttunda umferð kláraðist. Englandsmeistarar Manchester City buðu upp á markaveislu í ensku úrvalsdeildinni. Og við förum yfir úrvalsdeild karla í körfubolta og fleira til í íþróttafréttum eftir augnablik. Og áður við kveðjum ykkur skulum við venju samkvæmt renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Utanríkisráðherrar fjölda Arabaríkja krefjast þess að samið verðum vopnahlé á Gaza sem fyrst til að koma neyðaraðstoð til íbúa. Átök harna við landamæri Ísraels og Líbanons og óttast að þar sjóði upp úr. Engin öflugur skjálfti hefur mælst á Reykjanesskaga í rúman sólarhring. Landris heldur áfram. Almannavarnir segjast tilbúnar fyrir eldsumbrot og aðra sviðsmyndir. Þykkt og dimmt mistur lá yfir á höfuðborgarsvæðinu í dag og loftgæðamælar blikkuðu rauðu. Mistrið hefur legið yfir síðan á 5. dag. Þörungagróður hefur valdið vanda í Vatnslóni Akranes og koma þarf í veg fyrir vöxt, hann segja bæjaryfirvöld. Vont bragð og óþefur var á vatninu. Og sýning á öllum 15 íslensku refilklæðunum var opnuð í Þjóðminjasafninu í dag. Þetta í fyrsta sinn sem þau eru öll til sýnis saman og þetta einn stærsti viðburðurinn í 160 ára sögu safnsins. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum ykkur einnig á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið. Hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Fyrst og fremst, lauflétti þættir uppáhaldslög fólks af Rás 2 í tilefni 40 ára afmælisins. Sælkeraferð, grínistarnir Steve Coogan og